me so ciulà già el colo dea camisa, stasera. Aplaudi! Cristina, aplaudi! No, el tiro libero no. Xe abastansa stronso però, eh. Scusa, eh, ma xe un time out. Lo conosemo ormai. Sì, so che xe un time out, ma sai. Tanto per vedere. Dai, caro. No podemo gnanca, tira, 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 va ben. No, meti da drio. No podemo, parché ghe rompemo e bale al cameraman qua, che xe el diretore, xe anca cameraman. Ma sì, sì, te vojo. No. Sì, sì, vero, sì, sì. Scherzo, se riese, xe groso, se riese a tocare. Ma adeso no vojo tocare. No, no. Ah, sì, sì, dai fregati, sì, già fato. Senti, un po' shampoo anche. Sì, però se ogni canestro no vedemo più la partita dopo, perché fa un fiato, così per... No, riciclemo, no. No, tra il primo e il secondo tempo, basta. Quello da terra, qua è polvere. Come ti fai furba? Ma ti fai furba? È un bel gioco quello che fate, giochi intelligenti per bambini deficienti. Anca parché se me taca tuto. Basta. Adesso i due file coriandoli. Oh, i coriandoli me fa caldo. Sì, dato che la Gazzetta Quelli da Venezia. Alza i piedi, alza i piedi. Forza, forza Venezia, dai! Dai.